Haukur, segur hérna gegn Víkingum í byggjanum, hvernig er svona fyrstu viðbrögð til leikinn? Bara hrikalega ánægður, hérna erfiðleikur, mjög erfiðleikur og hérna og erfitt að finna svona opnarnir á þeim í dag, sérstaklega í fyrra ári, þeir spiluðu mjög þétt og hérna en við höfum trú á verkefni allan tímann og héldum áfram og uppskárum bara sterkan sigur. Það var svona harparist í svona leikinn, mikið af tæklingum og... Já, já, samt bara svona fer tæklingar og hérna það var bara töff leikur eins og hérna bikarleikir eiga að vera menn það bara einn séns og auðvitað leggja menn allt í þann leik og hérna þá tekist á en bara mjög fer tekist á í dag og engar grófa tæklingar eða neitt svona. En hérna þið voru undir í hálfleik en ja jafnir bara strax eftir líka við eina mínútu. Já. Hvað var eiginlega sagt í hálfleik? Hvernig keyrðu þið ykkur upp? Bara við ákveðum að koma inn í hálfleikinn með aðeins hærra tempó heldurni svona sendu kannski of lágt þarna boltatempó í fyrri hálfleik þótt og við vorum með boltann nánast allan fyrri hálfleikinn hérna en boltatempóið var of lágt og við ætluðum að hækka það og hérna svona vera bara þolinmóður og vissum við myndum fá færi í þessum leik og það kom bara mjög snemma. En talandi fyrra markið, þú varst þarna í miðjunni og sölli, hver skoraði þetta mark? Ég held að markmann þeirra kýlan inn, ég eiginlega sting mig fram fyrir hann og næsta sem ég veit þá er boltinn bara inni en ég veit ekki nákvæmlega hvað skeiði sko. Mm-hmm. En nú eruð þið komnir í undanúrslitin? Já. Og hérna liður bara góður siglingu í deild og bikar, hvernig þið ætli ykkur örgulega að fá dottuna í... Já, ég meni til þess er maður í þessu, maður hefur bara hérna... Þetta er nokkri leikir í bikar og það er komin í úrslitaleik og hérna... Meina, maður er í þessu til að fara langt í bikarnum og getur og við ætlum klárlega að reyna það. Okay. Það er klárlega, takk fyrir þetta og gangi vel. Takk.